Сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрсем, Шупашкар районӗнчи пысӑк ямахатсене паракан ҫӑмӑллӑхсене сӳтсе яврӗҫ. Вулама-ҫырма ҫеҫ мар, роботсем ӑсталама та, ташлама та вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти шкулсенче тӳлевсӗр ҫӗнӗ кружоксем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫулталӑк кӗнеки. Ҫак номинацире Александр Рыбкин ҫырса хатӗрленӗ кӗнеке-альбом мала тухнӑ. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 13-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин эрех-сӑра ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан документа улшӑну кӗртме сӗнчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Республикӑра эрех-сӑра продукцине шута илекен пӗрлехи информаци тытӑмӗ ӗҫлет. Урӑхла ӑна ЕГАИС теҫҫӗ. Ҫак проекта ҫынсем паха йышши спирт шӗвекӗсемпе ҫеҫ усӑ курччӑр, сывлӑха контрафактлӑ таварпа сиен ан кӳччӗр тесе пуҫарнӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн кашни эрех-сӑра кӗленчин хӑйӗн штрих-кочӗ пулмалла. Эрех хӑш лавккара сутӑннине пӗлме май парать вӑл. Ӑна ӗҫлеттерме пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Унсӑрӑн ку автоматика тытӑмӗ ӗҫлеймест. Республикӑри мӗнпур ял-хула тӑрӑхӗнче ун пек хӑтлӑхсем туллин вӑя кӗмен-ха. Ку ҫыхӑну япӑх ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май лавккаран информаци те вӑхӑтлӑ ҫитеймест. Апла пулсан асӑннӑ йӗркене хальлӗхе ҫыхӑну лайӑх ӗҫлекен ял-хуласене ҫеҫ хӑвармалла. Ларура пая кӗрсе хваттер туянакансен прависене хӳтӗлессине те пӑхса тухрӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ун пек ҫуртсем нумай мар, пӗрре ҫеҫ, пурӗ 76 ҫемье. Вӑл обманутый дольщик тесе шутланаҫ, но анчах та ҫак долевой участипе пурӗ 3000 ытла договорсем мӗн тунӑ, ҫавӑнпа та шанатпӑр ҫав договорсене подрядчиксем пурне пурнӑҫа кӗртеҫ и ҫынсем ҫӗнӗ квартир илме май килет. Федеральный Госдумӑра тата тепӗр закон пӑхса тухаҫҫӗ. Ку вӑл фонд йӗркелесси. Вӑл фонда кашни застройщик пӗр процент ытларах укҫа-тенке обязательно хумалла пулать. И ҫав, если кам та пулсан строить туса пӗтермест, вӑл фондран укҫа илсе строить туса пӗтереҫ е укҫине каялла тавӑрса пама пултараҫ ну, хуҫисене. Ҫавӑнпа та ку закон ҫитес вӑхӑтра йышӑнсан эпир те кун пек фонда Чӑваш Республикинче йӗркелетпӗр. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту – тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине сӳтсе явасси. Пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе Чӑваш Республикинче кӑҫал 7720 тенкӗ. Пире паян валеҫсе панӑ проектра вара килес ҫул пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫи 7953 тенкӗ таран ӳсет. Ҫакӑншӑн пирӗн вара савӑнмалла пек. Мӗншӗн тесен, тӗслӗхрен, Тутар Республикинче пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫи кӑҫал пӗр тенкӗ те ӳсмест. Приволжский федеральный округра вара ҫак кӑтартупа Чӑваш Республики 13-мӗш вырӑн ҫеҫ йышӑнать. Ҫавӑнпа пирӗн савӑнма иртерех-ха. Кунта пирӗн тата тӑрӑшса ӗҫлемелли нумай. Чӑваш парламенчӗ харпӑр хӑйне тивӗҫлӗ тытмалли йӗркене те пӑхса тухрӗ. Аса илтеретпӗр, «Справедливая Россия» партин депутачӗ Игорь Моляков иртнӗ сессире килӗшӳсӗр сӑмахсемпе калаҫнӑччӗ. Ҫавна май депутатсем ӑна асӑрхаттару турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре 11 696 ҫемье хӑй хӳттинче 3 е ытларах ача ҫитӗнтерет. Нумай ачаллӑ ашшӗ-амӑшне ура ҫинче ҫирӗп тӑма патшалӑх сахал мар ҫӑмӑллӑх кӳрет. Калӑпӑр, 2011 ҫултанпа пысӑк йышпа пурӑнакансене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес программа хута кайрӗ. Ӑна пурнӑҫлама пикеннӗренпе Чӑвашра пӗтӗмпе 6013 ҫемьене ҫурт-йӗр ҫавӑрмалӑх, харкам хуҫалӑх йӗркелемелӗх ҫӗр валеҫнӗ. Кӑтартусен тишкерӗвӗ тӑрӑх нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе пуринчен лайӑх тивӗҫтерекенсем Улатӑр тата Шӑмӑршӑ районӗсем. Республикӑн кӑнтӑр районӗсемпе танлаштарас пулсан ҫурҫӗртисем чылай юлса ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнче ӗҫ-пуҫ мӗнлерех пынине республикӑн юстици министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ тишкерчӗ. 2017 ҫул Чӑваш Енре аттепе анне ячӗпе иртет. Ҫакна кура пысӑк йышпа пурӑнакансене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ кӑҫал. Шупашкар районӗнчи лару-тӑрӑва витӗр курма килнӗ тӳре-шара нумай ачаллисене ҫӗрпе еплерех тивӗҫтернине тӗпчерӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫемьесем панӑ ҫӗрсемпе кӑмӑллӑ, хӑш-пӗр чӑрмава шута илмесен. Программ по субсидированию, да. Пире уйӑрнӑ ҫӗр ҫинче малтанрах ака-суха ӗҫӗсем ирттернӗ. Уйра лекнӗ ҫӗр ҫине ҫул сарманран машинӑпа кӗрсе тухма ҫӑмӑлах мар. Вӑл анса ларма пултарать. Хальлӗхе ҫӗрулми лартса пурӑнатпӑр. Вӑхӑтлӑх чӑрмавсен шутне ҫӗрсем тӗлне ҫутӑ е шыв ҫитерменни те кӗрет. Анчах вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсем ҫак ыйтӑва хӑвӑртрах татса пама ҫӗрсене ялсем ҫумӗнчерех парайманнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пирӗн йывӑрлӑхсем ӗнтӗ паянхи кун пулсан ытти районсенчи пекех ҫак ҫӗр участоксем патне ҫул йӗресе пырасси, электроснабжени, газификаци, шыв илсе пырасси. Вот ҫак ӗҫсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫак ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ вӗсем. Паллах, участоксем ял ҫывӑхнерех пулсан тума ӗҫне ҫӑмӑлрах, нумаях укҫа кирлӗ мар. Вот айккарах пулсан укҫа-тенкӗ нумайрах кирлӗ. Шупашкар районӗнче хальлӗхе 68 гектар ҫӗр ҫинче пайӑрланӑ лаптӑксем валеҫнӗ. Вӗсене тивӗҫнӗ 600 яхӑн ҫемьерен ытларахӑшӗ ҫурт-йӗр ҫавӑрма ӗмӗтленет. Шутланине пурнӑҫа кӗртме тӳрех пулмасть. Ҫакна шута илсе патшалӑх малтанхи 3 ҫул ҫӗршӗн налук тӳлессинчен хӑтарать. Вырӑнти тӳре-шара вара Шупашкар районӗнчи патшалӑхран тӳлевсӗр ҫӗр илнӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен ретне тата 70 ямахат хутшӑнасса шантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерес тапхӑра чылай маларах хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ пулин те, хӑш-пӗр организаци явапсӑрлӑхӗпе ҫынсем пурпӗрех ӑшӑсӑр тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн? Ыйтӑвӑн хуравне правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура шырарӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тӗлӗшпе халӑхра кӑмӑлсӑрлӑх пысӑкки вӑрттӑнлӑх мар. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку тытӑмри ӗҫ-пуҫа куҫран вӗҫертмест, ҫирӗп сӑнаса тӑрать. Хальхинче ларура коммуналлӑ технологисен пӗрлешӳ тӗлӗшпе ҫивӗччӗн калаҫрӗҫ. Унта республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисем, ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерствинче, хӑрушсӑрлӑх службинче тата прокуратурӑра тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Коммуналлӑ технологисен пӗрлешӳ пирки юлашки ҫулсенче нумай сӑмах ваклаҫҫӗ. Анчах усси ҫукрах. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн парӑмӗ пӗр миллиард ытла. Юлашки икӗ ҫулта вӑл икӗ хут ӳсни уйрӑмах пӑшӑрхантарать. Республика ертӳҫи ҫак кампани тӗлӗшпе чылай татса паман ыйту пуррине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Сӑмах май, 2015, 2019 ҫулсенче ӑшӑпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетсе улӑштарас тӗллевпе бюджетран 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах хальлӗхе палӑртнӑ пулӑшу виҫин 6 проценчӗпе ҫеҫ усӑ курнӑ. Юсав ӗҫӗсене йӗркелес енӗпе те ҫитменлӗхсем ҫук мар. Организаци халӑха улталаса пулӑшушӑн ытларах укҫа пуҫтарнине те асӑнмалла. Тӑкак виҫи 198 миллион тенкӗ. Парӑм ҫивӗчлӗхӗ пурнӑҫ хӑтлӑхне паян мар пулсан, ыран хавшатма пултарать. Анчах ҫакна предприяти ертӳҫисем ӑнланасшӑн мар пулас. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ вӑхӑтра пуҫлӑхсен шалӑвӗ ӳсни уйрӑмах тӗлӗнтерет. Организацие ертсе пыракан тӑхӑр менеджерӗ ҫулталӑкра 40 миллион тенкӗ укҫа ӗҫлесе илнӗ иккен. Коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳ питӗ кӑткӑс лару-тӑрура пулнине шута илсе унӑн парӑмӗсене татса парассине тӗрӗслесе тӑракан ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелеме йышӑнчӗҫ ларура. Унсӑр пуҫне пулӑшусемпе усӑ курнӑшӑн республикӑра пурӑнакансем малашне укҫа-тенкӗне тӳрремӗн ресурссемпе тивӗҫтерекен организацисене куҫарса пама пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗлӗх ҫывӑх вӑхӑтра вӑя кӗрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Пултарулӑха аталантарас тесен шкултан тухма та кирлӗ мар. Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кружоксем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫитменнине пурте вӗсем тӳлевсӗр. Тӗпренчӗксем унта вӑхӑта мӗнле ирттернипе ашшӗ-амӑшӗ паллашрӗ. Тӗп хулари 40-мӗш шкулта 22 кружок ӗҫлет. Ӑс-хакӑлпа тавра курӑма аталантармалла-и, кӗлеткене ҫирӗплетмелле-и. Шкулта пӗтӗм майсем пур. Пӗрисем иртенпех урокра вӗреннӗ вӑхӑтра, иккӗмӗш сменӑрисем кружокра. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене ирпе шкула ӑсатать те каҫалапа кӑна килсе илет. Укҫалла эпир ҫӳреместпӗр, йӑлтах тӳлевсӗр. Ачасене питӗ килӗшет, вӗсем хавасланса ҫӳреҫҫӗ вӑл кружоксене. Вӗсем чӑннипех те кашни мӗн те пулин тусассӑн, мӗн те пулин пулсассӑн хавасланса каласа кӑтартаҫҫӗ. Апла пулсан ашшӗ-амӑшӗшӗн те ку питӗ аван тесе шутлатӑп. Улттӑмӗш класра вӗренекенсем робототехника пӳлӗмӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Компьютерпа кирлӗ программа ҫырса роботсене ӗҫлекен тӑваҫҫӗ, тӗрлӗ лару-тӑрӑва лексен мӗн тумаллине шутлаҫҫӗ. Ҫак технологисем пуласлӑхра пуринчен ытла кирлӗ пулаҫҫӗ. Вӗсемпе ҫынсем вырӑнне заводсемпе фабрикӑсенче усӑ курӗҫ. Эпӗ вара инженер пулма ӗмӗтленетӗп. Тепӗр пӳлӗмре ташӑ класӗ. Шӑпӑрлансем чаплӑ балра тейӗн, шыври акӑшсем пек ярӑнса ҫӳреҫҫӗ. Юнашарах вара аслӑрах хӗрсем ташлаҫҫӗ. Вӗсем час-часах шкул чысне фитнес-аэробика енӗпе иртекен ӑмӑртусенче хӳтӗлеҫҫӗ. Эпӗ кунта фитнес-аэробика кружокне ертсе пыратӑп. Спортпа эпӗ туслӑ. Хӗрачасене спорта юратма вӗрентетӗп. Ҫак таранччен эпӗ коммерци ушкӑнӗсемпе ӗҫленӗ. Халӗ вара шкулта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Кунта мана ытларах килӗшет. Шкулсенче пур енлӗ кружоксем йӗркелес пуҫарупа тӗп хулари ашшӗ-амӑшӗн пӗрлешӗвӗ хула администрацине ыйтупа тухнӑ пулнӑ. Кашни пӗлӳ ҫуртӗнче хушма пӗлӳ илме эрнере 27 сехетрен кая мар пулмалла. Енчен те специалистсем пулмасан шкулсем вӗсене аякран та явӑҫтарма пултараҫҫӗ. Шалу укҫине вара хула бюджетӗнчен уйӑраҫҫӗ. Хушма пӗлӳ паракан патшалӑх учрежденийӗсене ҫулсерен 500 миллион тенкӗ ытла уйӑрса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Арена Гавилян. Усӑ курнӑ батарейка сиен кӳрет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх вара пӗр батарейка кӑна 400 литр шыва тата 24 метр тӑпрана варалама пултарать. Ҫакна тӗпе хурса Шупашкар хула администрацийӗ батарейкӑсене пуҫтарас ятпа акци йӗркелет. Батарейкӑна утилизацилес акцие Раҫҫейри экологи ҫулталӑкне шута хурса йӗркеленӗ. Кивӗ батарейкӑна тӗлли-паллисӗр пӑрахни тавралӑхшӑн сиенлине кашниех пӗлет. Ӑна тӗрӗс тирпейлесси пирки вара нумайӑшӗ чухламасть. Юрӑхсӑра тухнисене вара шӑматкун, юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шупашкарти республика лапамӗнче 17 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Пермь хулине Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем ҫитсе килнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пулас ҫар ҫыннисен ӑмӑртӑвӗнчен таврӑнакансем ҫӗнтерӳ патне мӗнлерех талпӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пермь хулинчи Федор Кузьмин ячӗллӗ кадет корпусӗнче ҫамрӑксем хӑйсен спортри тата ӑс-хакӑл шайӗнчи пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кадетсен ултӑ шкулӗ мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ ҫакнашкал пысӑк ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Мала тухас тесен чылай тар тӑкмалла пулнӑ. Ҫамрӑксенчен чи йывӑрри тата интересли мӗн пулчӗ тесен пурте пӗр харӑс пилӗк ҫухрӑм марш-бросок тесе хуравлаҫҫӗ. Ку енӗпе Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗн хастарӗсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Мне очень понравилось. Мана питӗ килӗшрӗ, тата та кайса курас килет. Чи йывӑрри тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе чупасси пулчӗ. Ман юлташсем мана пулӑшса пычӗҫ. Йывӑр пулнӑ чухне автомата йӑтса кайрӗҫ. Пирӗнпе пӗрле чупакан виҫӗ ушкӑн ӑмӑртуран тухса ӳкрӗ. Эпир пӗр-пӗрне пулӑшса пынипе ҫеҫ финиша ҫитрӗмӗр. Кадетсем ҫавӑн пекех сочинени ҫырнӑ, ишес ӑсталӑха кӑтартнӑ, винтовкӑпа персе тупӑшнӑ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Чӑваш Ен кадечӗсем хальхинче малти вырӑнсене тухаймарӗҫ. Анчах ҫитес ҫул кӑҫалхи йӑнӑшсене шута илетпӗрех терӗҫ вӗсем. Мана тата единая полоса препятствий ӑмӑртӑвӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен унта тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Унта эпир стена тӑрӑх чакаланнӑ, ров урлӑ сикнӗ, лабиринт урлӑ каҫнӑ. Эпӗ оке ҫырнӑ, пенӗ, марш-бросокра хутшӑннӑ, кроссра хутшӑннӑ. Тата визиткӑра. Халӗ кадетсем малаллахи ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Шел пулин те, паянхи кун кивӗ корпусра майсем ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа ӑсталӑха туптама вӗсен тӗрлӗ ҫӗре ҫӳреме тивет. Тӗслӗхрен, Ишме педагогика университетне, автоматпа пеме тирсене. Ҫитес ҫул кадетсен ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтерсен, паллах, майсем те ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Расиль Мухаметов. Пултаруллӑ ҫын пур ӗҫре те пултаруллӑ теҫҫӗ халӑхра. Анатолий Рыбкин ӑста ӳнерҫӗ, вӗрентекен тата ҫыравҫӑ. Кирек епле ӗҫе те тӗплӗ те чаплӑ пурнӑҫлама хӑнӑхнӑскер ҫак кунсенче ҫӗнӗ кӗнеке-альбомпа паллаштарчӗ. Ун ӗҫӗ Раҫҫейри наци кӗнекисен фестивалӗнче Ҫулталӑк кӗнеки номинацире мала тухма пултарнӑ. Рыбкин кам тесен пурте харӑсах ӳнерҫӗ тесе хуравлаҫҫӗ. Анчах та вӑл пушӑ вӑхӑтра пӗчӗк хайлавсем те ҫырма кӑмӑллать иккен. Ҫак кӗнекере Анатолий Петровичӑн ҫуралса ӳснӗ килӗ, ачалӑхпа ҫамрӑклӑхӗ тата ҫывӑх ҫыннисем ҫинчен аса илӳсем, пурнӑҫ пирки шутланӑ самантсем, пултарулӑхпа илеме сӑнлакан ҫул тӗрленчӗкӗсем. Сӑмахпа каласа ҫитерейменнине вара художник ӳкерсе кӑтартнӑ. Хам тӗллӗн хама хам валли тенӗ пек ҫырса хунӑ та, а кайран кӑна вара ҫынсем, искусствоведсем, акӑ гуманитарный институтра ӗҫлекен ҫынсем калаҫҫӗ, Толя, ку кӗнекене давай тӑватпӑр тесе. Эпӗ калап, ман вӗсене вот пуҫтарас пать, оглавлени тӑвас пать. Эп, ман вӑхӑт ҫук, эп все-таки художник, ман ӳкерес килет. Вӗсем каларӗҫ, Исе кил. Мӗн пур ҫул санӑн аса илӳсене, ҫавӑн пек хут таткисем ҫине вара илсе килтӗм. Ҫавсене вара вӑхӑчӗпе, темӑпа йӗркелесе май майлӑ турӗҫ. Чӑваш кӗнеке издательстви тӑрӑшнипе ҫак хут таткисем ҫинче ҫырнӑ аса илӳсем часах кӗнеке пулса тӑнӑ. Раҫҫейри наци кӗнекисен куравӗнче 52 издательство хутшӑннӑ. Ентешӗмӗрӗн кӗнеки тата тепӗр ятарлӑ номинацире те культура хутшӑнӑвӗсене витӗм кӳнипе лауреат пулса тӑнӑ. Анатолий Петрович Рыбкин вӑл хӑйне евӗрлӗ художник, вӑл нумай регионсенче ӗҫлесе курнӑ пирӗн Россире тата нумай ют ҫӗршывра та ӗҫленӗ, ют ҫӗршывсенче ӗҫлесе курнӑ. Ҫавна пула та ҫав туйӑма пула пулин те пӗлсе курса, танлаштарса вӑл нумай хутчен яланах тӑван ялне таврӑнать. Тӑван ял-йышне, ҫуртне, пӗчӗк тӗнчине, юхан-шывне тата ытти илемлетсе пире кӑтартса парать. Альбома ӳнерҫӗ ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке мар, ӳнерҫӗ кӗнеки тесе каламалла, палӑртаҫҫӗ ӑна хаклакансем. Анатолий Рыбкин тахҫанах хӑйӗн блокнотӗнче е ӳкерчӗксен хӗррине пуҫне килекен шухӑшсене, чунне витекен кӑмӑл-туйӑмне шӑрҫаласа пырать. Вӗсенчен пуҫтарӑннӑ та ҫак илемлӗ кӗнеке. Республика кӑларӑм валли Зина Кустова, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Мала вара сире эпӗ тӗплӗ калаҫу кӑларӑм курма сӗнетӗп. Унти сӑмах иксӗлми ҫӑлкуҫсем фольклор ушкӑнӗсен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пирки пулӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.